Hello friends, ok, teisa haino hai lamsogo norokno trin video kwtal norok nai tongo KMS Kokborok Medical Solution. Hwnkhe thanai video ang norokno saka je fatty liver jodi kebo manjakha hwnkha hwnkhe tamo tamo symptoms bini oro nukjagwi man. I hope norok kaham khe buji baikha na. Hwnkhe tinini o part 2 video khe chwng salainai je fatty liver tamni bagwi wng. Norok bahai khe tongkha hwnkhe norokni fatty liver wngwi man, ba bwtwi lifestyle, bwtwi tongmung, tam chamung chakha hwnkhe, ba bwtwi tongmung tongkha hwnkhe norokni fatty liver wngwi man, chwng omo tini kaham khe salainai. Hwnkhe phaidi tabuk salaino je fatty liver bahai khe wng, because bahai khe wng saimankha hwnkhe chwng bono wngya khai tongnani lama rwngnai. Hwnkhe fatty liver wngmani no jodi simple kok bai sana thangkha hwnkha hwnkhe basically je borok rok ekdom sele tongmung tongo, borokni no fatty liver wngo. Sele tongmung tongo bolte tabukni je adunik lifestyle aro borok rokni tam sanai mane physical exertion mane porishrom ekdom kolom tei khibna moto porishrom kom. Tabukni jorani borok rok basically to agini borok hai kam tangnai kwrwi khe aswk. Tabuk basically borokni mane stress level simse bisi mane bokhorokni samung bisi bango ta. Mane je borokni lifestyle emon wngwi tongkha, je jaga bini physical activity, mane porishrom khainani hindi, biyam khainani hindi, ba kam kwrak khainani hindi, amtwi rok bo mas ma khaiya. Jephan reason ni bagwi maybe bini lifestyle or bini studies or bini work life amtwi hai je o jaga bini physical exertion kwrwi ta, mane just mental stress simin. Hwnkhe amtwi hai condition o no fatty liver wngnani chance belai kheno kwbang, tabukni je lifestyle borok rokni. Number one. Number two wngkha je borok rokni food habit ekdom hamya. Food habit hamya bolte je sob somoi no bisi mane fast food consume khaio. Fast food ang nono already video khe swnam paikha, norok o video thangwi naidi, norok saimanai fast food consume khaikhe tamo tamo chini sorio khoti wngwi tong. Hwnkhe tabukni lifestyle se emon wngwi thangkha, maybe somoi kwrwini bagwi ba selemani bagwi fast food rok mane belai kheno chajago ta, tabuk teibo to tabuk online application rok phaibaikha, Zomato, Swiggy rok teibo easy. Mane ang sele tongkha, tini mamwi songliya, online order khe chasinai. Amtwi hai khe mang maximum borok rok, especially town o hwnkhe to, mane online chamung rok chao ta. Hwnkhe tei je borok rok baksa mane phatani manwi bisi chao, jemon nini cold drinks hindi, sugar gwnang, high sugar gwnang cold drinks rok. Tarpore fast food like pizza, burger, chowmein, momos, amtwi rok je mane unhealthy food rok bisi chanai borok khetre mane liver o fat jomano chance teibo kwbangwi thango ta. Fatty liver mane tamo je borok fat jatiyo manwi kwbang chanai, fast food o norok saimano fat belai kwbang tongo, hwnkhe borokni bo fatty liver wngnani chance belai kheno kwbang. Tamoni bagwino fast food rok ta chadi hinwi chwng advice rwo, jodi kebo fatty liver bai suffer khai tongo hwnkha hwnkhe. Esara tei borokni jodi kebni insulin resistance mane kebni jodi sugar tongo hwnkha hwnkhe bo fatty liver wngnani chance belai kheno kwbangwi thango. So sugar gwnang borok rok belai kheno careful tongna nango je borokni fatty liver hai mane ruk wngwi mano hwnwi, aboni norok careful tongdi, norokni sugar no control khe tondi jate fatty liver hai ruk wngya wngna bagwi. Esara je borok rok kisa overweight, mane weight kisa boni ojon buinse bisi ba belai kuphung jori wngkha hwnkhe bo o khetre bo jehetu sorio buphang bisi, fat bisi, o khetre bo liver o fat joma wngwi mano, hwnkhe bini bo fatty liver hai condition develop wngwi mano. Aboni bagwino weight management belai kheno important jodi kebni fatty liver wngwi tongo hwnkha hwnkhe. Tei next hwnkha hwnkhe kebni jodi cholesterol kwbang hwnkha hwnkhe thwio. Onek borokni due to genetics ni bagwi phano ba bongsogoto bagwi phano thwio cholesterol kwbang tongo. Cholesterol bo ek dhoroner fat no, jeta chini blood o manjago ta, chini thwio manjago. Hwnkhe o jodi thwio se cholesterol kwbang hwnkha hwnkhe teisa haino hai o cholesterol rok chini liver o thangwi joma nangwi o, joma wngwi o, joma wngkha hwnkhe teisa liver o fatty liver hai complication ba ruk swnam mano. Aboni bagwino norokni cholesterol level bo regular check up khaina nango. Jodi cholesterol kwbang wngwi tongo hwnkha hwnkhe aphuru fatty liver ni risk wngwi thango, hwnkhe abono cholesterol no kom khaina nango. Teisa cholesterol no kom khaina hwnkhe diet rok kaham khe maintain ma khainai, regular exercise ma khainai. And then tabuk salainai tei sakni fatty liver wng mano hwnkha hwnkhe je borokni metabolic syndrome tongo. Metabolic syndrome bolte amo kaisa syndrome je jaga o borokni sugar bo kwbang tongsinai, pressure bo kwbang tongsinai, cholesterol bo kwbang tongsinai. Hwnkhe cholesterol kwbangni bagwi, sugar kwbangni bagwi o khetre bo teisa haino hai o borokni fatty liver wngwi mano. Tai tamni bagwi fatty liver wng hwnkha hwnkhe tai nini certain drugs, mane kunu borok jodi unnecessary bithi chao langkano hwnkha hwnkhe bini khetre bo fatty liver wngwi mano, especially jodi kebo anti cancer drug, cancer ni bagwi jodi kebo bithi chai tongo hwnkha hwnkhe o khetre rogo fatty liver hai condition wngwi mano. Hwnkhe paracetamol rokbo chama chaya aswk, paracetamol bo hepatotoxic. Norok jodi unnecessary no mane kisa lungphai no paracetamol chao hwnkha hwnkhe o khetre bo mane bisi jodi regular consume khai tongo hwnkha hwnkhe liver toxicity ni bagwi fatty liver hai condition wngwi mano. Esara tei je borok mane chuwak nwngo, basically alcohol jodi consume khaikha hwnkha hwnkhe regular ekdom bisi bisi khe chuwak nwngwi tongo hwnkha hwnkhe bini khetre bo alcoholic liver disease or fatty liver hai condition wngwi mano. So chuwak bo kaisa belai kheno important cause fatty liver ni. Norok jodi regular chuwak nwngwi tongo hwnkha hwnkhe, toxins nwngwi tongo hwnkha hwnkhe norokni bo fatty liver wngwi mano. Kebo jodi regular chuwak nwngwi tongkha hwnkhe bo. Tai jodi kebo hepatitis C bai infection wngkha hwnkha hwnkhe o khetre bo fatty liver wngwi mano. So hepatitis C infection bo belai kheno risky, norokni liver hamya wng mano and fatty liver develop wngwi mano. Hwnkhe amorok norok tamo sai mankha na je tam tam reason ni bagwi kun borokni fatty liver wng. But still norokni kun jodi teibo saimano muchungma tongo hwnkha hwnkhe norok ano video ni tola comment khe swngmano fatty liver ni kok, tamni bagwi fatty liver wng. I hope norok kaham khe buji mankha na je tamni bagwi fatty liver wng. Omo belai kheno important saimano nango tangwi fatty liver wng. Omo saimankha hwnkhe se chwng bono wngya khe tong mannai. Norok jodi teibo swngna muchungma tongo hwnkhe o topic no twi fatty liver tangwi wng, norok ano ani WhatsApp number o comment khaimano. Ani WhatsApp number o norok ano text khaimano, ang norokno time tongo hwnkhe norokno ang reply khainai. Or else jephuru ang free wngo aphuru norokno reply khai rwnai. Hwnkhe tini bagwi aswkno amtwi haino interesting medical knowledge rokno nijini own language Kokborok bai bujina bagwi lehe kari subscribe khlai rwdi KMS Kokborok Medical Solutions YouTube channel no. Teisa haino hai chwng malai phinai kwtal video. Tini bagwi amswkno hambai and khulumkha.